Jayamaṅgalaṃ. Dvārattaye cetiyendu sadevakā, suddhānaṃ ādhigachanti, aṭṭhatiṃsa maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena, sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthaye, maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhantā rattiyā bhikkhantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gārayhā icchāvāsi. Bahū devamanussānañca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Maṅgalasuttaṃ. မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် Ārogyaṭṭhāya ရောဂါကင်းခြင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နီညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Maṅgalasuttaṃ. မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် Maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နီညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Maṅgalasuttaṃ. မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နီညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo, pañcamahāparicchāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhavokkantiṃ, ñātiṃ, abhinikkhamanaṃ, maraṇacariyaṃ, bodhipallaṅke, māravijayaṃ, sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkappavatanaṃ, nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā, vesāliyā tīsu pākārantaresu, tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto, āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussā dubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, Tveva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātaihi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasacchāni vividhā passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasacchāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavamatthamāriyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvasā dassanasampadāya, tayassu dhammā jīvitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca upamutto, sañcāpi ṭhānāni appabhāgātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaraṇasuttaṃ, ရတနာသုတ်သည်။ Ārogyaṭṭhāya ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ နော အမ္မကံ ရတနာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည်။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yaraṇasuttaṃ ရတနာသုတ်သည်။ Maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ No amhākaṃ ရတနာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yatanattutaṃ ရတနာသုတ်သည် antarāyavinodanatthāya တွင်းဘ အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင်၊ အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ရတနာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yantānubhāvanto yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Dukkham dukkhaṭṭhitatto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukaṃ vuttī. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttaṃ မေတ္တာသုတ်တော်သည် ārogyaṭṭhāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Mettasuttaṃ မေတ္တာသုတ်တော်သည် maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Mettasuttaṃ မေတ္တာသုတ်တော်သည် antarāyavinodanatthāya တွင်းဘ အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင်၊ အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မေတ္တာသုတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ အကျွန်ုပ်နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ tisaṃ cābhiparissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpaṭehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthamakhehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hemsi, mā maṃ hemsi dvipādako, mā maṃ catuppado hemsi, mā maṃ hemsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā. Sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho. Pamāṇavantāni siriṃsapāni āyuvaḍḍhako vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasuttaṃ ခန္ဓာသုတ်တော် သည် Ārogyaṭṭhāya ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ခန္ဓာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Khandhasuttaṃ ခန္ဓာသုတ်တော်သည် Maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ခန္ဓာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Khandhasuttaṃ ခန္ဓာသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါင်းအန္တရာယ် အစွဲစွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ခန္ဓာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihidā rakkhamā satthaṃ vanesarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihidā rakkhamā satthaṃ vanesarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo, paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tejā guttā vilemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tejā guttā vilemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasuttaṃ မောရသုတ်တော်သည် Ārogyaṭṭhāya ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မောရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Morasuttaṃ မောရသုတ်တော်သည် Maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မောရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Morasuttaṃ မောရသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါင်းအန္တရာယ် အစွဲစွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မောရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Pūrentaṃ borisaṃbhāre nibbataṃ vata cetiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ uvajjeyya. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṃ doseyyānuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamothāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate majjhamā pajalito sikhī, vijjenti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vuṭṭhāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vuṭṭhāsuttaṃ, vuṭṭhāsutta parittoti. Ārogyaṭṭhāya ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ဝဋ္ဌသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Vuṭṭhāsuttaṃ, vuṭṭhāsuttoti. Maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ဝဋ္ဌသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Vuṭṭhāsuttaṃ, vuṭṭhāsuttoti. Antarāyavinodanatthāya တွင်းဘအန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖြောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ဝဋ္ဌသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yatthānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhasordhādisamphavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtā pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃsi āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi yo dhajaggaṃ ullokāyata yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ Idha-nātavā devā rājantā rājagahaṃ lokāyataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyethāpi no bhiyeyatha, kaṅkhetha hetu. Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Esaṃ kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sacchitummākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyathā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessati. No ce maṃ anuttareyyathā, atha dhammaṃ anuttareyyathā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhiyessati. Taṃ kassa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugataṃ athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhū anuttarethā sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokā yathā narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhajaggasuttaṃ. Dhajaggasutto သည် ārogyatthāya ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ဓစကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhajaggasutaṃ. ဓစကသုတ်တော်သည် maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ဓစကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhajaggasutaṃ. ဓစကသုတ်တော်သည် antarāyāvinodanattthāya တွင်းဘအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ဓစကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Apasannamhi nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi janayhi tarāgabhi saṅgāribhi Paṇītānaṃ sattannaṃ ahitāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, Cikitsāpi ca namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhuttassa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mettikaṃ, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete paṭisāro visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivittiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddantā lakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, brahmāpabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpaññā mahāpabhā mahātejā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā parittā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gadīvaṇḍu maheśālā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ. အာတဏာတိယသုတ်တော်သည် Ārogyaṭṭhāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အာတဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Āṭānāṭiyasuttaṃ. အာတဏာတိယသုတ်တော်သည် Maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အာတဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Āṭānāṭiyasuttaṃ. အာတဏာတိယသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါင်းအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အာတဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Parittaṃ yampanātassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃpiva nāseti sabbameva parittayaṃ. Sudinna gabbhavo daṇḍayassa sārīti saṅgane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṇṇañca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလသုတ်တော်သည် Ārogyaṭṭhāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အင်္ဂုလိမာလသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလသုတ်တော်သည် Maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အင်္ဂုလိမာလသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါင်းအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ အင်္ဂုလိမာလသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, tassa dhamme ca bojjhaṅge mārasenābhimaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamudhaguttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ guṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇṇattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuttaṃ. Bojjhaṅgasutto သည် ārogyatāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ဘုဇင်္ဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Bojjhaṅgasuttaṃ. Bojjhaṅgasutto သည် maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ဘုဇင်္ဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Bojjhaṅgasuttaṃ. Bojjhaṅgasutto သည် antarāyavinodanatthāya တွင်းဘက်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ဘုဇင်္ဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbannasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pubbannasuttaṃ. Pubbannasutto သည် ārogyatthāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ပုဗ္ဗန္နသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Pubbannasuttaṃ. ပုဗ္ဗန္နသုတ်တော်သည် maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ပုဗ္ဗန္နသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Pubbannasuttaṃ. ပုဗ္ဗန္နသုတ်တော်သည် antarāyavinodanatthāya တွင်းဘအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ ပုဗ္ဗန္နသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခုဤအချိန်အခါကာလသမယ၌ ဘုရားဟောပေါ်ဒေသနာတော်များကို ဉာဏ်မှီသမျှဖြင့် ရိုသေစွာယုံကြည်စွာဖြင့် ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသို့မှန်ကန်သောဝစီသစ္စာစကားကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပ၊ ဆိုင်တွင်းဆိုင်ပ၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပ၊ ရွာတွင်းရွာပ၊ ရပ်ကွက်တွင်းရပ်ကွက်ပ၊ ယာတွင်းယာပ၊ လယ်တွင်းလယ်ပ၊ မြို့တွင်းမြို့ပ၊ နိုင်ငံတွင်းနိုင်ငံပ၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နံတကာကလုံး သူတော်ဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့၏ ကိုယ်ဆောင်နံ၊ အိမ်ဆောင်နံ၊ တိုက်ခန်းဆောင်နံ၊ ခြံဆောင်နံ၊ လမ်းဆောင်နံ၊ မြို့ဆောင်နံ၊ ရွာဆောင်နံ၊ နယ်ဆောင်နံ၊ တောဆောင်နံ၊ တောင်ဆောင်နံ၊ ဘုံမဆိုးနံ၊ ရုပ်ကဆိုးနံ၊ အာကာသဆိုးနံ၊ ကျောင်းဆောင်နံ၊ ကျောင်းတိုက်ဆောင်နံ၊ ဘုရားစေတီဆောင်နံ၊ သာသနာတော်ဆောင်နံ၊ မြေဆောင်နံ၊ ရေဆောင်နံ၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းဆောင်နံ၊ ဝလာဟကနံ၊ ပြည့်စုံနံ၊ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ်သူနတ်မင်း ဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သူရမနတ်မင်း စသောနတ်အပေါင်း၊ နဂါးကလုံး ကုမ္မန်း ရခိုင်များ၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပါရာဒသုရ၊ ဝိပစိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိစသော ဥပဒကအပေါင်း၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိ စရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်း၊ အားလုံးသော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့၏ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်က ဆွေမျိုးတော်စပ်ခဲ့ကြကုန်သော အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကာပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုသော်၎င်း၊ သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ စွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းဆေးပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် လှူဒါန်းဆက်ကပ်ခဲ့ကြကုန်သော ဒါယကဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ ကျွန်ုပ်တို့နှင့် ဆက်စပ်နေကြကုန်သော အနယ်နယ်အရပ်ရပ်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ အလှူရှင်လှူမပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နန္တဂကလုံး သူတော်ဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့၏ ယနေ့ယခု ဘုရားဟောပေါ် ဒေသနာတော်များကို ဉာဏ်မီသမျှဖြင့် ရိုသေစွာ ယုံကြည်စွာဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစဲ ပူဇော်ပွားများနာကြားခဲ့ရသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုကံ စေတနာတို့၏ အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဘင် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နန္တဂကလုံး သူတော်ဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအားလုံးတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့၏၊ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့၏ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဘုံမဆိုးနတ်၊ ရုပ်ကဆိုးနတ်၊ အာဃာတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဒတရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝိသွန်းနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ နဂါးကလုံး ကုန်းပန်း ရခိုင်များ၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတ္တဘီလူ၊ ပဟာရဒသုရ၊ ဝိပစိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိစသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီတပသီ စရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့နှင့် ဤနေရာတစ်ဝိုက်၌ရှိကြကုန်သော နယ်ပိုင်ကွင်းပိုင် ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့အား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝေမာနိကပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤနေရာဤဒေသ၌ စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော စောင့်ရှောက်ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့အား၎င်း၊ အားလုံးအားလုံးသော ပုဂ္ဂိုလ်တို့အား ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓုဟူ၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ဆိုကြပါကုန်၏။ အားလုံးကြားကြားသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြားသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြားသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု Sādhu, sādhu.